Tybed a ydy'r mynyddoedd yn eich denu chi? Mae rhai yn gweld perygl mewn mynydd ac yn credu y dylid cadw draw oddi wrtho. Tra bo eraill yn credu mae'r ffordd orau o werthfawrogi mynydd ydy i ddringo. Mae digon o ddewis o fynyddoedd yn y Beibl. Dyna fynydd Ararat. Dyma'r mynydd lle gorffwysodd arch neu gwch Noa ar ôl i'r llifogydd gilio. A beth am fynydd Horeb? Ar y mynydd hwn y gwelodd Moses y berth yn llosgi yn arwydd o bresenoldeb Duw. A chofiwn ni hefyd am fynydd Sinai, lle cafodd Moses brofiad arbennig o fod yng nghwmni Duw. Bu farw Moses ar ben y mynydd hefyd, mynydd Nebo. Ond mae un mynydd yn sefyll yn uwch na'r lleill ym Mhererindod y Cristion, sef Calfaria, yno y croeshoeliwyd Iesu. Yno cyflawnwyd holl addewidion Duw yn ei fab Iesu. Ie, mae'r mynydd yn denu'r rhai ac yn codi ofn ar eraill. Godi doced ydy'r mynydd, nid o'r mynydd y daw yn cymorth ni, ond o Dduw. Dyna oedd profiad y salmydd. Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd, o ble daw help i mi. Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un wnaeth greu y nefoedd a'r ddaear.